Tikronika ta vumbirhi chapter 20. Nikombela minhlayele hi xichangana no va na apartheid. Ngicela ningifundele yona ngeSitsonga, anginayo apartheid kodwa. Ndo twa xichangana lembe leri xo va na moya for the first time. Ngizwa sengathi iSitsonga kulonyaka sinomoya oyingcwele kakhulu. Xina moya nyana wa ku tala la ka Sengathi la kimi ngigcwele isishangana kakhulu this year. lava va nga na xo xichangana lexi lava u hlaya kahle sungula ku laya ka verse 1. Ngifuna sifunde verse number 1 uyifunde kahle. Ta ku byela ku yima kwini la moya u nga ta ku yima kona. Ngizokutshela ukuthi ume kuphi uma ngabe umoya uyavuma ukuthi sime. Hallelujah. Amen. Ni nga hi hlayela yona hi xichangana lexa sweswi hayi lexiya xa khale. Endzhaku ka sweswo vana va Mowabu Futhi u nga jahi sesi namuntlha u na moya lowu twile. Ungajahi ngezwa ukuthi unomoya today. endzhaku ka sweswo vana va Mowabu ni vana va Amoni ni va Mehenu van'wana va ta pfuka Yoshafati ku lwa na yena. Va byela Yoshafati va ku vunyingi lebyikulu byi ta byi sukile eEdemu ehansi ka lwandle byi lava ku lwa na wena. Kutani wa swivo va le Hosasoni Tamara lowu nga Enigedi. Yoshafati a chava a ti lunghisa ku lava Yehovha. Kutani a lerisa Vayuda hinkwavo ku titsona swakudya. Verse number 4. Kava loko Vayuda va hlengeletana ku lava matimba eka Yehovha, va suka ni le mitini hinkwayo ya Yuda va ta lava Yehovha. Yoshafati a yima nhlengeletanweni ya Vayuda ni Yerusalema endlwini ya Yehovha emahlweni ka xivala lexintshwa. Kutani a ku, "Oh Yehovha, Xikwembu xa vatata wa hina, a hi wena Xikwembu xa matilo ni mufumi wa matiko hinkwawo xana. Evokweni ra wena ku ni matimba ni ntamu, a ku na munhu la tivaka ku lwa na wena." Verse number 7. Hlaya verse 13. Verse 13. Yeah. Hinkwavo Vayuda a va yimile emahlweni ka Yehovha, hambi va ri vana va vona lavatsongo. A va yimanga va ri voxe, va yima na vana va vona vatsongo. Abazange bame bodwa bama nabantwana babo abancane. Van'wani va ku hi lava a mi va dedicate. Abanye babo yilabo badedicate namhlanje. Futhi. Ni vasati va vona. U nga rivali nsati wa wena. Ungakhohlwa umfazi wakho Na nuna wa wena. nendoda yakho. Ni vana va vona va xinuna. 14. Yeah. Kutani moya wa Yehovha wu wa henhla ka Yehaziyeli. Just imagine loko va hlengeletane na vana va vona. Cabanga uma sebehlezi nabantwana babo Na vasati va vona. nabakhosikazi wabo Va ri nyandza yin'we. bahlangene. Twana ku humelela yini? Moya wa Xikwembu endla yini? Umoya oyingcwele izwa ukuthi uthini. Moya wa Yehovha wu wa ehenhla ka Yehaziyeli. A wo tani va ri wo. Awuzanga uze wadilika. U tshamiwela hi moya wena. Ukhe wadilika na moya oyingcwele Hi wena. tiva ku wa khumbi moya a hi tivi wu. Sazi kuphela kuwa uma usayisayile. Mashitwa xi ri moya wu. Isitsonga sithi umoya uwe. Loko ku ri xana xa le bush wu ku pu. Ukupuhazi. Yena mahlweni. N'wana Zakariya. N'wana Benaya. Hi lava vana va Zakariya la Sifuna abantwana bakaZakariya la ekhaya. la fertile field. La fertile field. Lava moya wa Xikwembu Laba umoya oyingcwele u nga ta ku puka vona. uzowela kubo. A hi mahlweni mani. N'wana Yeyiyele. Eh. N'wana Mathaniya. Va ta ze va thakazela na xibongo xa wena. Bazoze bathakazele nesibongo sakho. Loko moya wu wile wu yo pu. Umoya oyingcwele makawile Hi ta swi kuwe. tiva ku i n'wana mani wa mani. Sizwazi ukuthi umntana Swi kabani ri na bava kabani. wa ye a ri na Kusho Xikwembu. ukuthi nobaba wakhe beka Na bava wa ye noNkulunkulu. a ri na moya. Nobaba wakhe beka Loko nomoya. u nga wanga Uma moya. ungawanga A ku umoya. na xithakazelo.
Thakazela. Usho ukuthi sizohluleka Into ukuthakazela. ibelekiwile. Sizothi uzelwe. Efile. Wafa. Afambe nengulahle. Asambeni siyomngcwaba. Mulevi exikarhi ka vana va Asafa a ri ehlekeletanweni a ku Yeah. hinkwenu vayuda ni vaaki hinkwavo va Yerusalema Yeah. na wena hosi Yoshafati yingisani Ingisani. Yehova u mi byela sweswo Phela ku vulavula moya lowu ka munhu lowu moya wu ngolo Kukhuluma umuntu owele umoya oyingcwele. lowu nga zanga ukuputa vulavula yini. Uma ungazanga udilikele umoya oyingcwele uzokhuluma Ngiselani ngoni. manje Ake nimamele. i-2026 Ngo-2026 eFertile Field eFertile Field Xikwembu a xi pfuxi vanhu uNkulunkulu makavusa lava moya abantu wu nga ta ku po abazowelwa umoya loko oyingcwele. swilo swi nga fambi Izinto kahle masingahambi va ta kahle tiyisa kereke. bazoqinisa isonto. Kasisoyi namuntlha na ni mi byeli ku xichangana xi na Ngimtshelile ngithi isana sinomoya oyingcwele. a va byela sweswo a ku Eh, mi nga tshuki mi chava mi nga chavi man Ningasabi Fertile Field. mi nga chavi Ningasabi. mi nga chavi mi nga chavi Ningathuswa lutho. twana kwerini Yehova mi nga heli timbilu emahlweni ka mi nga heli Vunyingi timbili lebyikulu. kutan'we se ti herile Ngoba inhliziyo zenu ziphelile kodwa ithi izwi lenkosi lizingapheli. Hikuva nyimpi leyi a hi ya n'wina twanani man nyimpi leyi a hi ya n'wina Lempi akuyona yenu. ya vamani kambe i ya Xikwembu. ya Xikwembu Ya kaso kaNkulunkulu. wa u hlupheka so Uhlushwa yini? wa u tilwela so Wayengathi uyazilwela. nyimpi leyi a hi ya wena Ukuthi impi lena ya yakaNkulunkulu. Xikwembu u vula leyi nunowe lwaka nga vuyi na Usho ukuthi kaya lempi leka endoda yakho wena akuyona yakho. Yehova Ya kaNkulunkulu. problem yakho hi mhaka ku u lava ku yi lwa hi Inkinga yakho ukuthi ukhuluma kakhulu. Hayi, emahlweni. Mindzuku ngirimelani eka vona. twanani mundzuku Sasa ngirimelani ka vona yehlani niye kubo. famba hlaya Vonani va tlhandluka exitsungeni xa Sisi. Eh. Mi ta hlangana na vona emikun'wini ya nkova lowu langutaka ni mananga ya yeriwele. 17 a hi n'wina lava mi nga ta lwa hayi emhakeni leyi. a hi n'wina mi nga ta ya leyi na moyanyana a hi n'wina mi nga talwa Humani mi va kona kutani mi ta vona ku pona ka leswaku Yehova. n'we mi nga hlupheki Ningahlushwa lutho. mova available Yiba nikhona empini. just be available Yiba khona. hi ku nyimpi leyi Ngoba lempi a hi ya wena akuyona yakho. i ya Xikwembu Ya kaNkulunkulu. sungula 21 ya mahlweni Kutani a endla makungu ni tiko leswaku va ta veka vanhu va yimbelela ka Yehova ni ku n'wi wet dzunisa. worshipers n'we mi nga laha Nina bahlabelele nikhona la. la mi ni twa kahle Kumele ningizwe kahle. hi lava n'we Sifuna nina eka nyimpi leyi kulempi esibhekene we nayo. worship as if you have never worshipped Ukuyohlabelela sengathi anikaze nihlabelele. loko ti-worshipers to yima Abahlabeleli mabamile ti endla leswi hosi yin'we yi endla benze lokhu uNkulunkulu athi bakwenze. a ha hlupheki hi ku chumayela Asahlushwa a ha ngokushumayela. hluphe madimoni Amadimoni awasasihluphi. mo baleka Ayabaleka mabahlabelela. Va yimbelela Yehova ni ku n'wi dzunisa. Va ambala tinguvu ta vuvombi leti hlawulekeke. Va ta rhangela nyimpi. ma vona ku ka nyimpi ku rhanga mani Niyabona ukuthi empini kuqala bobani phambili. ku rhanga n'we Uphamba nina phambili a hi bahlabeleli. mhaka ku xayina la Angizelanga uzoshayina la rhangele empini. nyimpi Nilwa impi. vanhu lava nga tshama laha Laba bahleli phansi lapha va na swo swo hambanahambana baneyinkinga ezihlukahlukene. loko sungula one by one Uma ungaqala la uyoqeda un'wana na lapha. un'wana na nyimpi yakwe Omunye ngamunye banezimpi yi lava zabo. ti-worshipers leti Bafuna nina ama-worshipers. a hi mahlweni Va yimbelela va ku dzunisani Yehova. Hikuva tintswalo ta yena hi leti nga heriki. a hi ndluli 21 uri ku fikile oh ya a hi mahlweni twanani Kutani ka ku loko va sungula ku yimbelela hi ku tsaka ni ku dzunisa. twanani ku ku humelela yini
Yehova a vekela vana va va Amoni ni va va Mowabu ni vatshava ya Seriya lava teke ku ta pfuka va Yuda varindzi kutani va hluriwa. Twana futhi hayi manje uhlaya yo Bibele lembe namuhla. La balwaka bobini badlayanako. Ngifuna labathi bayabulalana. The armies of Moab is 23, I guess. Kama loko va Amoni ni va Mowabu va pfuka va aki va tshava ya Seriya. They turn against their allies. Why changa sheshe shingiya shina moya namuhla. Sunguna laga 23 ele yiri the armies of Moab and Ammon. Kama loko va Amoni ni va Mowabu va pfuka va aki va pfuka va aki. Shingendleki. Yeah. Kutani va sungula ku dlayana hi xivoko. Aha, leswo sweswo pheke. Wa hlupheka hi madimoni, ma to dlana hi xivoko. Ungahlutshwa madimoni azobulalana wodwa. Maka ku ve MC namuhla. A hitwa ke. Twanani ku varili va sungula ku endla yini? 23. Kutani va sungula ku dlayana hi xivona. Va dlana hi xivoko. Va bulalana bodwa. Va Amoni ni va Mowabu va hlengela va Siriya. Va herisa va ku bi. Twana njhe xito kahle xichangani. Yo mana yo xikwembu kahle xichangani. Halele xi ri yini xikwembu va endla yini? Va Amoni ni va Mowabu. Ndilalaka ku bi. Va Amoni ni va Mowabu va hlengela va Siriya va herisa va ku bi. Wa khome kwala twanani le ku sunguleni le Izwani le kaleni le. ko avala ku lwa na mani Bebafuna ukulwa nobani. avala ku lwa na Josepha Bebafuna ukulwa noJehoshaphat. umzukulu wa Davida Umzukulu kaDavida. loyi a rhandza Xikwembu Lo bekathanda uNkulunkulu. loko va n'wi byela ku nyimpi hi leya Bathe bamtshele ukuba bamtshele ukuthi nayi yiyeza. Bibele Izwi lithi a chava bese wafikela n'wana na wasaba. un'wana loko a twa leswo biha wa Omunye ngamunye chava makazwa indaba ezimbi a vuri na yasaba. matimba Noma kuthiwa hambi moya unamandla. wa Xikwembu uri Noma kona kuthiwa moya engcwele ukhona. Kodwa masebeza beza ematshan'wini ya ku va lwa na insizwa Josepha ukuthi balwe noJehoshaphat. vo lwa hi Bese baqala vokile ukulwa bodwa. va hetana va ku Baqedana bokubi. hlaya mahlweni Kutani va sala va dlayana va lovisa sweswo hinkwavo. xito xichangane namuntlha xi na moya swo fane mi byala byo va lovisa sweswo 24. Loko va ka Yuda va fika ehenhla ka xitshabyana va languta emananga. twanani ke Va ehleketa leswaku va ta vona ntshungu wa valala. Kambe vo vona mintsumbu ntsena yi lo n'walalala. maxito xichangana n'wino Amen. halleluya velamba machangana namuntlha Kumele lishintshe nonke mbe amashangana nonke. yi ri mitsumbu Lithi bayizeni. Yi lo n'walalala. wa swi ta ku n'walala wena mi xi tivi xichangana a wu xi tivi na wa xichangana ku n'walala hi swa ku swi Hangalakile. all over nhlayo ya mahlweni Ku nga ponanga na wun'we wa onanga mhamba. na twana mara Akekho nomunye osindile kubo. imali nga tsala bibele leyi wa muchangana ku nga salanga na wun'we wa mhamba a hi mahlweni 25. Kutani Yoshafati ni vanhu va yena va hatla va ya phanga nhundzu ya valala. wana phela vanhu lava va ta ku lweni na vona Laba bebezolwa nabo. twanani va ya phanga va phange masiku mangaki Va kuma swifuwo leswo tala ni matlhari ni swiambalo ni swibya swa nkoka. Va sungula ku swi tleketlela kambe swi va tsandza. hayi n'wina mani Ntirho lowu wa ku phanga wu tekile masiku manharhu. wa swi twa ku swi teka minkarhi wa Yezwa ukuthi isikhathi esingakanani. hayi siku rin'we Hayi ilanga elodwa. swi teka vhele u yima mani evutomi i ku lwa
Amen. Ngibela ku butomi. Usho impilo Olwa. siyalwa Nawo Jesu sungatana. njengoba uhleli la Awutela ngasungwana. awuzelanga okunye. Emaka kula kuhlula lesikulu kana. It's because ufuna ukuhlula ukunqoba lokho olwa nako. Ane kukomba ku butomi halwa. Ukubonisa ukuthi empilweni siyalwa. Usibonile sungaphukisa sona namuhla. Ubonile ngendlela ovuke ngayo endlini. Asungaphumeli. Hey bekungavumi. Nawo lokuhlangana nabakhekulu bangori ndiyoti koka nizendi ya kerekeni. Uma utshela abanye uthi hayi ngayidonsa ukuye esontweni. Kalwiwa butomi lebyi. Kuyaliwa la empilweni. You mean this life? Usho la empilweni We face challenges. sihlangabezana ezigigaba. Lokhu ngala kuface nathi challenge. Uma ungafuna ukuhlangabezana nama challenge Wofa. ifa. Utahlangana naso seyabali laba ngafa bahlangana kahle. Uyohlangana nabo lokho abahlangana nabo phambili. Yiri Bibhele la ihleke khona. Izwi lasifunde khona lithi Eva Amor naba Moab. Amor namaMoab Bahlengeletana. bahlangana Leswaku bayelwa na Josepha. ukuze bayolwa noJehoshaphat. Imani midzela fertile field. Awuthini ngitshele fertile field. I-2026. Ngo-2026 Asibuli kulokufike ko. akusho ukuthi mase ufikile Akalwiwe. akusaliwa. I-2025. Yebo ngo-2025 Ulwena madimoni ohamba ulwena nahamba. amadimoni ey'nhlobonhlobo. Ulwena sohamba Ulwena nahamba. izinto ngokuhlukana Asibuli kwazo. kuyi-2026. Akusho ukuthi ngo-2026 Asikona so-2026. akusekho kwa-2026 Kunabamowabi abomowabu ba-2026. wa-2026 Singangeka bakhona. abamowabi laba. Kungenzeka abomowabu laba Umiri wa wena umzimba wakho wababya. uyagula Ukhongeleriwile. ukhulekelwe Awuholanga. awuzange uphile. Mowabi baleka wena. abomowabu bakuwe Balakulwa na vutomi bya baba wena. nempilo yakho Vutomi ngoba impilo buriwa. kuyaliwa. Swingaendleka wo hanye kahle. Kungenza kuphile kahle saka Mara ha kepha loko tekiwile uma ngabe ushadile ubhizi nonokho atiteki. ubhizi hayi indoda yakho asithi mzala Wopfuneka swesungata kerekeni. hey kuba ngcono uma uze esontweni. Lokumuka Uma ubuyela ekhaya uhlelele ka Sathane yelwe. ubuyela kuye uDevil lo ohlala naye. Okay, swanuna nosati swi famba kahle. Yebo kungenzeka la emshadweni kuhamba kahle Mara vana kepha abantwana hi vo va Mowabi wa kona. yibo abomowabu bakho. And there is nothing wrong that you have done. Akukho kube kwenzile And swi vuli ku u mudyohi. and akusho ukuthi uyisoni. Okay, wena vana va wena njengowe swi famba kahle. Yebo wena nabantwana bakho kuhamba kahle Mara makhelwane wa wena kepha kungenzeka umakhelwane wakho leswi nga ku zondzisa swona. indlela akuzonda ngayo A nga lavi ku vona na laha u nga ta hi kona. akafuni ukubona nala udlule khona. Loko xava guta standards Uma uthenga uguta standards i xava double bed. yena uthenge double I bed lava ku khawurisa wena. ufuna ukulwisana nawe. Loko xava double bed Uma uthenga double bed a ku queen bed. bese yena ku queen bed. Loko ku queen bed Loko uma uthi queen a ku king bed. yena aku king. Loko xava uno Uma uthenga a uno ku BMW yena ku ta uthenga xaveka. BMW uzohlabeka. Va Mowabi Omowabu labo va grupane ku tatalwa na wena. bahlangene bayakuhlanganyela balwisana nawe. Va ri Josephat a swi twa. Kuthiwa uJehoshaphat wayizwa le ndaba. Let me tell you, church, Angimtshele fertile field. there is no problem that will come on your way and God has not revealed it to you. Ayikho inkinga ezohlangabezana nayo uNkulunkulu angakubonisi yona. A swi endli. Akwenzeki.
yiri Bibele Yosefat ashidwa. Izwi lithi uJehoshaphat wakuzwa lokho. It depends lokushtwile, how do you respond? Kuya ngokuthi uresponda kanjani mase ukuzwile. It's normal kuchava. Hayi sikujwayelekile ukwesaba. Ay, kwena chava. Sonke sifikelwa ukwesaba. Ngwela kerekeni you are the best testimony, nganyika testimony ya best. Futhi la esontweni fethu yafika the best kakhulu. Andru bamngelele kona. Ngoba niyazi ukuthi ninokufakazi bakhe baningena khona la Did you esontweni. say karabashira ori yabashikana? Uma kungene lamadoda nikhe nayikhuluma ngezilimi. Andru miyo chava. Nafikela ukwesaba. Be honest. Nikhuluma iqiniso. Because Yesu washikoda. Anizanga nithi Jesu Moro yakhona. mchabi. Because kuchava it's normal. Ngoba ukwesaba is normal. So nganihleki lokubona nijava. Uma ngibona mfikela ukwesaba ungangihleki. Uko anna xikwembu. Uthi anginawo umoya. Ichava swo hambana la. Sisaba izinto ezihlukahlukene la. Kuna van'wani kwala va khongela. Abanye bethu bayakhuleka Mara khona va la. chava swivungu. Kodwa basaba yibungu. Loko xivungu xo ta hi la. Uma isibungu singadlula phambi kwakhe Woma. uyawoma. Ichava xivungu. Usaba isibungu. Van'wani va n'we kwala. Abanye bethu la Ichava xikatsi ximanga. usaba ikati. Loko xo nghena la. Uma ikati ngangena la Naku ina. Yesu ikoho. Uyakhohlwa nokuthi A nga ha Jesu. vuli nchumu. Uyakhohlwa nokuthi Jesu. Kuchava swi normal. Ukwesaba is normal. Hallelujah. Meni dokotela. Mina ngudokotela. Mara loko ni khandziye aeroplane Kodwa uma ngigibele aeroplane yi ba ti-bumps. ishaya ama-bums kunama-bums phezulu. Ni khomelela xitulu. Nginokubamba isitulo. Na ni karhi ni mi chumayela. Ngiloko ngishumayela nginje. Ni tsipa na mati. Ngivala namehlo. Loko hi ta swi vona kwa. Ngithi siyobona phambili. Kuchava ko. Ukwesaba kona lokho. I'm trying to assist you. Ngizama ukuthi nginibonise. A ku na munhu na wun'we a nga ta hlangana na problem a ba mahoko. Akekho nomunye phakathi kwethu ozohlangana ney'nkinga bese ashaya izandla. A welcome problem. Bese yathi problem ngena. It depends on how you respond to the problem. Kuya ngokuthi uresponda kanjani kulezo y'nkinga. Kusuka kuchava ka Josephat. Kwasuka ukwesaba kuJehoshaphat. Kuta ku a hi hlanganeni. Bese wathi asihlanganeni. Ekuchaveni a ku na victory. Ngoba uma ufikela ukwesaba awukhona ukuphumelela. Mara ekuhlanganeni. Kodwa masihlangene And a kona kuhlangana vafundisi ntsena. akuhlangana abafundisi kuphela. Kulava na vana va hina. Kufuneka nabantwana bethu, Kulava na vasati va hina. nabafazi bethu, Kulava na vanuna va hina. namadoda ethu, Kulava na vantshwa va hina. nabasha bethu. Let's stand together. Asimeni sonke Hi ya emahlweni ka hosi. siye phambi Hi ya kaNkulunkulu. mahlweni ka Xikwembu. Siya phambi Hi kaNkulunkulu. ya ya khongela Xikwembu. Siyokhuleka Eka uNkulunkulu. xiyimo lexi hi hlanganaka na Kulesimo xona. esibhekane nazo. What do you do when you face Wenzani challenges? uma uhlangabezana Bakutala va n'wina. abaningi You bethu. run to other people. Ugijimele kwabanye And loko abantu. mi tsutsumela ka Bese vona. ugijimele Vanhu kubo. valava va na tinkingha to fana na leti we nga na Nabo tona. baney'nkinga U tsutsumela ka voho. Ephambi Na ugijimela vo va kubo. chava va fana na Nabo wena. bayasaba njengawe. I'm not saying you should not go to social workers Angisho ukuthi ungayi kulabalulekayo because vangaka va nga vi na mali. ngoba bazoba banganawo umholo. U hluphi noni. Uhlushwa indoda Akuyena ka social worker. bathi hamba ku-social worker. U kuma ku ne social worker. Jolo ukuthi nayo social. Nuloko a tiveki. Hayi indoda yakhe azithi mzala. Mara I ringeta ku lava ku advise mina. Kodwa uzofuna uku-advise wena Ku swa mi swi famba kahle. ukuthi ezakho zambe kahle. Swi fana na dokodela. Kufana nodoktar A dzaha. uyabhema A ta ta byela mina. azotshela A mina ku tshika ku dzaha. athi yeke ukubhema ikwayo Ri ta ku dlaya. Mara lizobulala. hi ri khomini nkarhi wa Kodwa dzaha. yena ubhizi uyabhema. So what advice are you giving me? Ungiluleka kanjani?
silava unity. Kumele sime sonke kanye kanye. Fertile field mfundisi. You need to be together. Fertile field kumele nibe ndawonye. You need to be a team. Kumele nibe iqembu. Team means together each achieve more. Iqembu elima lodwa liyaphumelela. Lava favor ka Sundowns, I'm sorry mibiwile. Omunye udokesi kibase Standards ngimbonile la sika sorry ushayiwe. Mibe team leyitsongo. Nishawe i-team encane. Mara mibhale tukulu. Kodwa nishaya ama-team amakhulu oPirates. Mara it's a team. Kodwa naye kuyi-team. Hambi coach ota kono iti players naye wangena. Noma ucoach angathi ama-player naye ungenile ukhona lapho phakathi. Ndivula we coach. Ngisho wena coach. Loko koka bangafambi kahle na we coach. Uma ngabe abahambi kahle ukhona kereke leswi nga fambi kahle na coach. Uma ngabe akuhambi kahle esontweni ne-coach khona. Ngiyaxolisa mfundisi. Hallelujah. Amen. Loko va ri together. Uma bahlangene Yiri moya wa Xikwembu. lithi umoya kaNkulunkulu Kabuye Bonyati. bese kamfundisi Mbetse Ene loko te pu wabona shisha ku pu nje wa xitiwe wecha. uyazi uma kuthiwa into ithe pu Ashiwi gentle. ayiwi nje ka soft Shiwa matimba. kusho incithulu makuwele yona Hikumoya ka n'wana lweyi wa Zakaria ntukulu wa valeva a wu lo puka yena. njengoba umoya bewuthe pu kuye A boheka ku profeta. bese kwamele ukuthi A aprofete boheka ku vulavula. kwamele ukuthi We akhulume need the Holy Spirit in fertile field. umoya engcwele fertile field Ukupu eka vavanuna va kerekele. ukupu kulamadodana Uka ekhaya vamanana va kerekele. kulabomama uthi pu Ukupu eka vantshwa va kerekele. abasha bethu uthi Once pu moya wa Xikwembu ngena ka hina. wathi pu Hi umoya ta engcwele sungula kithi ku profeta. siyokala Hi ta ukuprofeta sungula ku vulavula. siyokala And ukukhuluma loko se hi vulavula. aloko Hi ta sesikhuluma vulavula swo positive. siyokhuluma izinto Hi ta vulavula eziphilayo swo tiyisa. sikhuluma izinto Ivi loko eziqinisayo se wu fikile moya lowu. uma sewufikile lo moya Uri eka vayuda. uthi Mi kwabajuda nga chaveli. ningesabi Mi nga chavi. Ningesabi. Hikuva nyimpi leyi ngoba lempi a hi ya hina. akuyona yethu Nyimpi ya Xikwembu. yimpi The kaNkulunkulu problem with the church. inkinga yethu Iti baza walela swilo. ukuthatha Leswi izinto nga riki swa hina. esingayifuni Swi ri swa Xikwembu. esikaNkulunkulu Pfumelani Yehova alwa. vumela uNkulunkulu alwe impi zakho Nenje mina ubona ichumela hi kudala. nisibona sishumela kanje Hina tinyimpi leti hlangana ka. sinezimpi esihlangabezana nazo awazi wena Wena ungakho embesi na moya akuna moya. ungathi umbethu nomoya akunalutho Khona tinyimpi ta la. ubhekane nezimpi la emhlabeni This year loko isuku loko ku December uma kuthi December hina izanga enjoy. last year 2025 December zanga si-enjoy Chayelela Emil tivaka hitaka na rona. lo mntwana wethu lo mfana wethu endimaziyo A resign ntirhweni. wayeka umsebenzi Akutwe moya lowu kwetsini. wayeza umoyeni wethu Meboko angandibvyeli. mina ubaba wakhe akangitsheli Se hi hlamala swo yini. bese siyamangala ukwenze njani Hi ku jikijiki January. sithi sisabheke lokho Se January hundzuke valala va ye kuve i bebule hi yena. bese sesizi izitha zakhe kodwa Ene a hi nga ri na singazangakho vana. kodwa besinganabo Hi thina kombela bazali ka Xikwembu. samkela kuNkulunkulu Ene loko se hi komberile xi hi nyika uma yena. sesimkele uNkulunkulu Hi loyi se a asipheka hi hluphaka na hi karhi hi gubile. nansi uyasihlukumeza ebudaleni bethu Fika ntirho hi na movha lowu fanekele wu hakela. uye kumsebenzi kumele abhadale imoto ngoba uthathe ngesikoloto Hi ku switsongo. sithi kuncane lokho Hi ti 26 ngey January. 26 kaJanuary Aka moving out from the house. wathi hayi ngiyaphuma la kwakho baba Wena. awazi wena Awu thini swi ngikukokele tivi wena. awuthi ngikukokele Moving out. wena suyaphuma manje Xi nyika vutlhari. and uNkulunkulu wasiphi ukuhlanganisa Famba na mikateko ya sithi yena. hamba kahle nezibuso Kwala zakho u yaka kona. la uyakhona Wina. uya kuphi awazi wena
ngobana intsingwe mingana nina abantwana endleli la mingabhayizela abazali bangwe ningabhayizela abazali benu ekukaya ngoba ekhaya akaya ngisho ekhaya akaya ngisho le ekhaya safe usafe ekhaya akaya ulondekile protection ulondekile ekhaya yokusitsongo sithi kuncane phela lokho awazi mzala ubona amabheke semavuka sibona ngamabheke uyawaphuza futhi la donswa uyawadonsa mabuya uyabuyile nawa sinawo la ekhaya byeriwe nchumu akasasitsheli I'm coming back ukuthi sengiyabuya ufa usitwisisa wena njengomzali because I kwenwamisela am back ngoba sengibuyile that's why January ingakho ngoJanuary ayizange ingene kereke ya munhu asizanga siye esontweni lamuntu we were in the mountain for prayer besisentabeni sikhuleka uwexikwembu sithi uNkulunkulu ute loko hi kombela hlampfi uthe wasicela ifish unge nyiki nyoka awuzukusipha inyoka loko hi kombela exinkwa basicela isinkwa unge nyiki varibye awuzukusinika loko itshe nyika n'wana uma usinika ingane unge nyiki ku hlupheka awuzukusinika inhlupho we are old now sikhulile manje wabona behavior leyi ngayibona le behavior lesicela and kuyibona let me tell you it's a worshiper awuthi ngimtshele vulavula hi mujoyini angikhulumi ngesoni anivulavula hi munhu loyi a nga tiveki xikwembu angikhulumi ngomuntu ongamazi anivulavula hi munhu loyi mi nga n'wi tiveki angikhulumi ngomuntu engingamazi i dumise swin'wana na ku duma loku hey uyaziwa la ngaphandle n'wi landzelela n'wi mina landzelela ngimlandelani ngiyamlandela but yi thandaza kuwe xikwembu endla ku rhandza ka wena but isikhuleka ukuthi uNkulunkulu ezintando yakho kuye hi mhaka mabhege mawile ingakho ubuyele namabhege akhe ungabazi ufamba ukutaja akaya hala uyaka va ku pimela ungahamba uthi uyodlala ngaphandle boye kumncisha wabuka omncane la kaya wo jahile ulawokako la ekhaya jive ngathi akekho ugogo ujana mpunzu udleseni emini na gezi nomhlakazi irame lithengwa ubaba na indlu yeme ngendlu kababa sweswi ngiyonela imfula manje ngathi ulethwe imvula uNkulunkulu asibusise what am I trying to tell you ngizama ukusho ukuthini all of us here sonke njengoba sila we face sihlangabezana ungalihleki mina ungangihleki kulesimo nkuso loko nihlangana naleswi nihlangana uma ngihlangana naloko engihlangana nako oro majamchangano un'wanyana omunye umhlangana uthi ungahlekile xidyaka nkava wa makwenu ungahleki loko okudla inkaba yomunye loko xi hetile uma iqeda lapho leyo nto xi landza wena iza kuwe ngayibile haleluya bazalwane ungamila uthi haleluya bazalwane bana bami baholi abantwana bami baholi abafambi batlula hi mafastera abajamba amafensi wo vulavula namuntlha a wu va voni va tlula ukhuluma namhlanje ngoba babona izolo sibabonile tlula wewu wa hi yetlele wena ulele bayajamba ende futhi amafensi va ku chelela swin'wanyana ku wa u yetlela baze bakushimisele kunye okuzulayo u ta pfuka loko se va vuyile uzovuka mase babuyile ubuphapha haleluya kharabashi a ku na kharabashira akekho shira khara ku na vamowabu kunabomowa ku na lava hi lwaka na vona kunabasibona swi lava kereke ufuni bani swi lava mindyangu ufuni misi leyi nga ta yima swin'we ezina yi yonke feyisana na bekana swiyimo nezimo ende loko yi feyisana na swiyimo umasebhekane u nezimo ri yehova uthi ujehova enyipile u hlanganaka na yona esehlangana a hi ya wena i ya xikwembu hi xiviri ezaka nkulunkulu koko enyimpi ya vana va wena impia a hi ya wena i ya xikwembu va nyikele eka xikwembu enyimpi ya nuna wa wena a hi ya wena i ya xikwembu enyimpi ya ku pfumala ntirho a hi ya wena i ya xikwembu loko va yingisile uma basamamele kanjalo va tlhela va nyikiwa instruction
banikezwa instruction ubahleketa kuba kulweni bacabanga ukuthi bayolwa kasi Yehova seyobalwele ekhaya mara uNkulunkulu ulwe kudala loko iziphi unika zabo Xikwembu timhaka ta wena indaba zakho mawuzinikeza uNkulunkulu madimoni hinkwawo lama nga ku planela for 2026 amadimoni wonke wakuplanela ku2026 ikhanserile bishop la ubishop kethi kukhansela manje uri van'wanyani lava sathana alava ku va dlaya uthi abanye labo sathana bekafuna ukubabulala avileli riforero ungasabi lokho kufa to dlayana hi rovini uzobulalana bona wena u ta hanya wena uzophila basuka valala basuka baba izitha zakho zithi ziyonjwa noJehoshaphat yiri bibele izwi lithi basungula kulwa hi baqala vona ukuthi bahlabane bona loko bodwa u yime na Xikwembu uma ube loko noNkulunkulu Xikwembu xi ri na hina uNkulunkulu makakithi emadimoni hinkwawo amadimoni wonke etiplani hinkwawo ta Sathana amaplani wonke ti kaSathane tolwa hi tobini hina hi ta va hi yimile don't fight for yourself hikuva hina Yehova Mikadesh exikwembu mulweri wa hina eka leswi u hlanganaka na swona hina mulweri kuva Yehova vito ra yena fika ku ti lwela wena fika ku ti endlela swilo kuna Xikwembu lexi nga ku lwa kuNkulunkulu ongakulelayo va ri loko va dlayanile bathe mase baqeda va ukubulalana tlhe va dlayana na vovini babulalana bona bodwa vaIsrayele loko vajuda loko va huma amaJuda makaphuma va hleketa ku vanhu vo lo tumbela bacabanga ukuthi mhlambe baqashile ende yi ri bibele lithi izwi Xikwembu xi va herisa va ku uNkulunkulu wabaqeda bi madimoni hinkwawo lama ku hluphaka Xikwembu xi ta ma heta amadimoni wonke awuhluphayo uNkulunkulu yowaqeda bi ma ta dlayana makubi ayobulalana wona wodwa athi bi etiplani hinkwawo ta Sathana leti a ku planete amaplani wonke kaSathana hela tiko ayophela bi bibele hi mina izwi akusho yi ri mina tuku bi bi phela loko se ti yo bi uma sekuthiwa amadimoni athe bi a ku na rin'we leri pfukaka alikho lelilodwa lizovuka a ku na ra fufunyana alikho lizofilwa umoya nyana a ri fani na sorry hayi mina a ri fani na vamfundhisi Colin la va ngo to hlongola xidimonani xa fufunyana va vula I'm a bishop akufani nabomfundisi Somo bazoqosha indimoni lodwa bese bathi ngubishop praise God hallelujah praise God yes God a swi lavi gadi leswi akufuni ugadi lokhu swi lava ku ya mahlweni ka hosi kufuneka uye phambi kwaNkulunkulu Xikwembu xi ta va herisa va ku uNkulunkulu yobaqeda bi u warisa yini ka swona uhlushwa yini kanti wena you want to develop a high blood pressure ufuna ufika high high phela ya ta va se hi file in January thina bezoba sesishonile kule January ibile loko va vuya le kaya ngimqoqele futhi mababuya le ekhaya hina xikhongelo xa 7:00 na xa 8:00 sinomkhuleko ngo7 na ngo8 hi 8:00 ata futhi a hi zi vitana munhu kutani u joyina futhi asibizi umuntu ukuthi wozosijoyina hi and birthday Monday ben birthday on Monday angazange ndiwishela ne birthday akazange angishele no birthday umntanami lexi ngo xibebula lexi ngo xixevela hinkwaswo lokho mthengele konke kusukela kuPampasi nakukeli na futhi ku happy birthday angabona nokuthi birthday papa akazange asho Xikwembu xi ni nyika kurhula uNkulunkulu wangipha ukwethula loko Andre ya mi yi herile ngathi angithi owami umsebenzi sophela yayiyata owakhe uyeza do unto others ibirthday yakhe iyeza ngoba do yamsindile unto others yenza kwabanye lokho bakwenze kuwe se loko karhi ithandaza njengoba sikhuleka ubona Mini Cooper ingenile
sibona ikhupha iyangena mina ikhupha iyangena irwele mabhege inkona mangaraliwa le ndlwini yami ithathe ina wonke amabheka wayewathathwa le ndlini kwami yichaba kumachicha mangena ile mina ikhupha le iyasaba lokuthi wadiliza ngene ayinamhaka naswona yile mthandazweni thina singeni leyo siyakhuleka yithandazayi vitana na vito rakho ayichaba siyakhuleka sibiza negama lakhe lokho sizwa ngaphandle ari vitana siyalibiza sithi weNkulunkulu ungote utahlamarisa yisathana sweswi uzosapreswa sathana manje loko ikhongela ngakhongeli na yini uma sikhuleka bangasakhuleki nathi lo but mntwana isuku rero kodwa ngalelo langa utwa munhu sekhisamelela tlhelo kaya sezwa ngeperfume yakhe seyila eduze kwakhe nkarhi wa vitana Jesus so ubiza bo Jesus tona vakhala vasheri ubiza nezilimi esingazazi takuhala asazi le limi usithatha khona le ngaphandle noma yilezi esiphakathi emabhekeni okusalayo kodwa okusalayo joyine xithandthandazo umthandazo ujoyinile khongela na mani van'wanyani va kamalamulelo sikhuleka lo nomunye umama wangale then loko kwamalamulelo it's over a phone karhi ikhongela swilo sikhuleka naye efonini then idropa liya bese sidropele then ifuku mthandazo usungula umkhuleko uqhubeka loko nkarhi usungula njengoba uyaqala xikwembu umkhuleko moya wa xikwembu umoya kaNkulunkulu se ha swi twa ku hala siyezwa ukuthi se la ka thandaziwa sekuyakhuleka naye hambi se swi la ku hela ho thandaza noma kuthiwa kumele siqede saqhubeka hambi moya wu sikhuleka nga ha ri kona ho umoya lo vita ungasekho sithi siqhuba yena haleluya amen loko ku amen uma sithi amen hi loyi munhu a takataka hayi I love you daddy wathi I love you daddy usemoyeni loko swin'wanyani phe swi ta ku susa swi ku tekela na va I love you okunye kuzokuthathela nabo I love you yi herile birthday bese ibirthday yandlula hi Thursday ngo-Thursday ndo vona munhu o nghena ofisini ya mina ngibona umuntu uyangena e-ofisini yami wa twa ku tise uyazi ukuthi uletheni ti-wings ulethe ama-wings taka nandos from Nando's leta titsongo ta ku hayi leta ta ku lamancane la amancane awuqina hayi lamaningi se va ku happy birthday bese kuthiwa happy birthday se baba ku ami yo khohlwa bese sithi a yi ri hi ayikhohliwe Monday ngoba beyimonday birthday yabo tlhe ku hlamula vona bese waphenduka va ku hayi it's the thought that count yawe se ku no thank you for the thought wathi baba awubonge nje ukuthi ngikucabangile lokho ati-wings wangithi thina ama-wings amzikwayeka ngitatija ngiyowadla phambi kwakho negama likajesu ngegama likajesu loko ri ku tite na madimoni uma ngabe lama-wings asenamadimoni ngiyawadla se ni ku don't worry ngithi ungakhathazeki newe birthday loko yi ta ibirthday yakho ma is the thought that counts Amen. hallelujah seyimandeta bazalo Ithi ngiqede loko ngibona nileyisa imfundiso lete nileyisa umfundisi uthe ngithatha isikhathi ekujelazela last week landroko ngoba uye wawufikelwa ijelas last week ubuya khona but last I'm week concluding mara sengiyaqeda manje loko se va huma uma sebephuma va hleketa ku valala va kona bacabanga ukuthi izitha zabo yi ri bibele loko va langutisa uma bathi bayabheka le ngaphandle va kuma ku mitsumbu yi lo n'walala bathola ukuthi iy'dumbu zisalazekile phansi famba mi ya hlaya kahle scripture hambi yofundisangana noma ungasizwa hambi yosifunda ni kombela mi ya hlaya kahle hambi yofunda kahle izwi a ni vulavulanga hinkwaswo angikhulumanga konke va ri ku yo n'walala bathi imizimba yabo isalazekile phansi ya 2026 iy'nkinga zonke loko u nga tilweni wena uma ungazilweli va to wena n'walala zonke ziyothi ngwalalala ene loko ngaphandle. se ma lo n'walala uma sekuthiwa va ri va zingwalalala ya vajuda amajuda eza va ya luta bese bayothatha va kuma misuku tihomu bese bayothatha isilivere va kuma hinkwaswo naswona va ka swona hey vazalani 2026 go out and loot your blessings hey don't wait for somebody else emadimoni hinkwawo manongwalala and your blessings are right there and God is here to bless you as fatal feet. Don't worry about what you're facing. There is Jehovah Jireh, the Lord our provider. He will provide for you. Don't worry when you're sick. We have got Jehovah
businesses. Don't worry if you don't have direction. We have Jehovah Roy. The Lord is my shepherd. I shall not want. Surely goodness and mercy shall follow me. Don't worry, I'm here today on the 22nd of February, on the birth month of Mrs. Mbetse, on the birth month of Dr. Mbetse. I declare and decree it shall be well with you. It shall be well with you. Don't worry, it's not your birthday. God will fight for you. Allow God to fight for you. Don't fight for yourself. Ungaba nuna wawena. Ungarina nuna wawena. Kumela Yehova. Alwana yena. Itabuya kaya. May God bless you. May He bless you in the city. May He bless you on the land. May He bless you as you go out. And may He bless you as you come in. And no weapon fashioned against you that shall prosper. I declare that this church will never be the same again. In every aspect of this church, God is going to bless you abundantly. His face is going to shine upon you. He will bless you as you go out. He will bless you as you come in. And this church will be a blessing in Tembiso. Any person who passes by and look upon this church will see the God of fertility. If this person is infertile, he will be fertile spiritually. He will be fertile in terms of jobs. He will be fertile in the families. Hey, be ready to loot your blessings. Be ready. Take up your position. Take up your position. A problem with you. You have moved from your position. God wants you to be in your position so that He bless you. I'm here to declare, I decree, the fathers of this church will be blessed. The mothers of this church are blessed. The young people of this church are blessed. God is going to open doors for everything that you want to do. Don't you worship the problems? Because the problems that you face, they are not yours. Allow God to deal with them. God bless you. God bless you.